Como podéis ver, aquí tenemos también lo mismo, pero estas son tijeras rectas. La primera con una ligera curva, la segunda completamente recta y lo mismo. Pesa bastante, tienen una pequeña silicona plástico aquí para mejorar el agarre y lo mismo. Esta incluso hace hasta menos ruido. Unas herramientas de calidad excepcional para nuestro acuario.